Hayırlı sәгатте, мөхтәрәм достар, һаумы Башкортстан, Рәсәй һәм Башкортстан 24 телеканалларының башкорт телендәге тапшыруларын Хәерле иртә республика программаһынан дәвам итәбез. Хезмәттәшем Галимиян Ибатуллин һәм мин Сәлимә Исламова алдагы сәгатьтә һезнең менән бергә булырбыз. Бүген 3 апрель, хөрмәтле тамашачылар, мобиль телефонһыз үзегезне күз алдына килтерәһегезме? Минеңсә, табыш алмай, шулай югалтышып, бар ундарға җитә алмай йөрербез кебек. Бүген мобиль, кәрәзле яки кесә телефонның тыуган көне билдәләнә. 50 ел элек инженер Мартин Купер тәүге тапкыр мобиль телефондан бәйләнешкә сыккан. Шуны кызыклы охшаш телефондар булган ул заманда, әмма уларның авырлыгы 15 килограммга тиклем барып еткән, инженер Купер 900 граммлык аппарат уйлап сыгара. Киң кулланышка әлбиттә улар бераз хуңгарак сыга, әмма тап 70 елның 13 апрель көне кесә телефонның тауған көне дип һанала. Уның файдаһынан башка кире яктары ла бихисап. Шуларның бере мобиль селтәрләр барлыкка килгәндән алып бал корттарының популяциясы кемгән тейдер Галимиян. Кешелеккә был бал корттары егәрлекәйләр бик кирәк әйткәндәй көндәр йылытты. Умартысыларның мәшәкатьләре, хәсрәтләре артты. Тап шулай турай эфирдә барган һөйләшүдә бүген оштырылган әңгәмә карабыз. Хөрмәтле тамашачылар, кем нисек бал юу мизгеленә әзерләнә икән, шылтыратып әңгәмәгә кушылырга әзерләнегез. Без турай эфирдә әңгәмәбезне дәвам итәбез һәм кунактарыбызны сәламләйбез. Хәерле иртә. Хәерле иртә республика тапшыруында бүген кунакта Риф менән Әлфия Шавалиевтар, улар Башкортостандагы иң билгеле умартасылар һәм шулай безнең даими экспертларыбыз, улар безнең программала икенчегә катнаша. Иглин районыннан килгәннәр. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Түбәнгеләмәдгә ялбыйыр иртәрәк килдеме яки һуңгарак килдеме? Худыштан башлайык, Риф агай. Быелгы елда әйтәйек, иртәрәк килде бит нәзәрәк яз. Среднем шул 4-ләрендә, 5-ләрендә, 10-ларында апрельнең сыгыра торган идек. Быел 17-ндә, 18-ндә мартның сыгыра. Яздың килүен бал корттарын осуга касан сыгарудан һанайыгыз индәйме? Әйе. Өс атнага иртәрәк сыгара. Өс атнага иртәрәк килде быел. Мин уйлыйм, был яздың иртә килүе һәм умарталар иртәрәк сыгару, мөгаен дә ул бик яхшы ла түгелдер ул. Яки нисегрәк уйлайһың? Бер уйлаһаң яхшырак була бит инде. Алар уже 3 сатына илгәрәк сыгып, үзләрне теге тәннәрен һәкетеп, тазартылып, без эшкәдерләнәләр. Әйбәт, һуң килүе язның тоже алар бит лишний бер көн утырулары менә быелгы елда бит основном бездәгенә түгел, бөтен Россия буенча да әзрәк кортлар сыгылуын әйбәт сыктылар. Но дип әйтәм, көздән падвый бал булды бит. Япрак балы тиләр бит. Япрак балы ләгеп калды да, шуңа теге әзрәк рус әйткәндә апанос итсәләр бит инде. Күбе Истәре китте. Күп кешенең менә күбрәк ләккәннәре бездә дә әзрәк булды. Ну, пат безнең якта әзрәк булды. Шуңа Аллага шөкер дип теге әйбәт сыктылар. Ну, барбер икенче елларга караганда патлакка әзрәк кыйнрак булды инде аларга. Исләр китүләр күп менә иптәшләре белән һөйләшәбез бит инде. Күбе ниләр исләр китте. Прямо амшанигесендә шуңа иртә сыгарга туры килде каһаларга. Абна Арифага әйтерәк, кыш сыккан вакытта югалтулар әлбиттә була бит. Һәрбер умартасының һәрбер хуҗалыкта. Нисә процент ул норма дип һанала икән? Нисә процентка булһа, бөтенләй насар. Ул умартаның нисә проценты сыкка яхшырак була? Обычно шутлайларында 10% это әйбәт процент. Ул умартадан берәү 100 умартадан уну отход булһа, ул шутланмай дип шутларга кирәк. Ул естественный отбор. Без турай эфирдә эшләбез, 95-97-72 WhatsApp хандырлаһыдан карамакта. Риф һәм Әлфия Шавалиев трахарыларыгыз бар икән, мотлак шылтыратыгыз. Мөгаен дә бу ел Башкортстанда беренчегә бал корттары асрарга тырышкан умартасылар да юк түгелдер. Уларга кәңәштәр дә кирәк булһа, мотлак шылтыратыгыз. 295-97-72. Шулай дип, нинди әлеге мәлдә умартасыларның төп мәшәкате ниме? Төп мәшәкате шул инде
кем сыгармаган әле һаман сыгармаганнар бар менә шу көннәрдә Яңа сыгарган кешеләр дә бар. яңа сыгарган иң мәшәкатьле шул теге амшаниктан сыгаруы или баддан кем бадда тута баддан сыгаруы үзе бер эш битендә мәшәкать була. И күн матурлангас менә кичә матурланды, бүген матур күн без теге умата карарысын монда килдек эргә. Кичә матур дип уса башладылар да карай башладык. Аллага шөкер. Көн йылткас. Әле былай эфеле халкын гына температурасын ки Карада төшкән урыннан бу да тунган шуга һәр кайтып киткәнсе карттарга да смайтыр. Башкортстанда һава торышы бүген ничек буласак, синоптиктер фаразын умарташларга бик кирәк дип уйлайбыз. Безнең бергә булыгыз. Бал кортының балы бар, балга тиклем наҙы бар. Ысынлап та умартасылар бал алганга тиклем корттарҙы әллә күпме хәстәрләй, уҫал корттарға тик наҙ менән генә бағыу зарыр. Башҡаса мөмкин дә түгел, Шәйғәлмин. Тап, шулай беҙҙә ҡунаҡта Әлфиә менән Риф Шәвәлиевтәр, улар Иглин районындағы Түбән Гөләмәт ауылынан беҙгә килделәр. Һорауҙарығыҙ бар икән умартасларға, мотлаҡ шылтыратығыҙ 2-95-97-72 WhatsApp һандарла һеҙҙең ҡарамаҡта, сөнки әлеге мәлдә умарта, умартасылыҡ, бал ҡорто, башҡорт бал ҡорто был республикалағы иң актуаль тема. Һәр кемдең нинди проблемалар бар икән, нинди мәсьәләләре бар икән, беҙгә шылтыратып тура эфирға һөйләһәләр, нисек сыҡты бал ҡорттары быйылғы ҡышты, беҙгә бик тә ҡыҙыҡлы булыр. Әллә ҡайҙан барып түләүле консультация алғансы, тура эфирҙа бушҡа консультация алыу мөмкинлеге бар. Бына беҙ бай әйтеп биреберәк ҡуйҙык, нисә процент юғалһа, ул теге яҡшы була тип иҫәпләнә. Әлегә бит инде барыбер сәскә юҡ, шултал бөрөнөң арлы-бирле ни барҙыр инде. Ә ҡорттар нисек ҡарарға мөмкин июнгә тиклем? Туҡландырып тораһығыҙмы? Нимә ашатаһығыҙ? Шуның өсөн көҙҙән менә ҡарағанда запас итеп ҡыш сығырға аларға, дөрөсөн әйткәндә бер 2 кило бал етә бит инде. Ҡыш сығырға. Беҙ ҡалдырабыҙ 16 килограмм, 20 килограмм бал. Чтобы икенсе одуванчикка һәтле или анда клен ҡайсаҡта сәскә ата бит инде. Шуңа һәтле етһен тип, иногда юкага һәтле почти сәскә балы килә инде әҙерәк. Юкага һәтле етһен тип, көҙҙән бал ҡалдырабыҙ. Запаста бал ҡалдырабыҙ. Ҡайһы көслөрәкләр күберәк ашай бит инде. Запасный фондтан берәрәм, икешәрәм биреп торабыҙ. Бына бал умартасыларҙың төп шөғөлө бына башланырға тора. Ә ҡыш буйы бына умартасылар не менән шөғөлләнә икән? Балашып ҡына ятығыҙмы? Балашып ҡына яталар икән. Ай, һымаҡ теге ҡуллы балға тығабыҙ, инеп ятабыҙ. Бүтән эш юҡ. Беләм титегеҙ әле. Бына күрәбеҙ, Әлфиә апай, әллә күпме шундай эштәр башҡарған Ғәлимә ҡаралым. Иҫ бына. Әлфиә апайҙың эштәре күреүебеҙсә булар әйбәт. Эйе. Бұл балауы. Быны выставкаларға шундай күргәҙмәләргә генә эшләп ҡуяһығыҙҙар, шулаймы? Эйе, ярминкәләргә йөртәбеҙ, күргәҙмәләргә алып барабыҙ. Матур булһын өсөн, өҫтәл матур булһын өсөн, кеше күрһен өсөн, күҙ яуын алып торһын өсөн, беҙҙең ҡырға килһеннәр өсөн. Мына инде шундай формалар, силиконовый формаларға һәм балауыҙын эретәһең дә, менә шулай. Алаһың да. Нимәгә кәрәк? Былай матурлыҡ өсөн. Был матурлыҡ өсөн. Матурлыҡ өсөн, кемдер матурлыҡ өсөн һатып ала, кемдер шунан һуң балауын эретеп киредән үҙенә кәрәк әйберләр эшләй бит инде, я кремнар, неләр эшләй. Кемдер кекстер бешерә. Әйе, әмин. Балауыҙ эшләгән. Әмин балауыҙ эшләйем. Әйе, менә төрлө формалары бараларының. Яңы йылға эшләгән. Күрһәтеп ҡалайым әле, Әлфиә апайҙың. Әйе. Ниндәй матур тип сигеп ҡуйған. Былар барыһы ла шулай ҡышҡы, оҙон ҡышҡы көннәрҙә. Оҙон ҡышҡы көндәрҙә. Һәм ул балалар өсөн, балаларға дәрестәр бирәһегеҙ дә индәйме? Эйе, балалар мәктәптә кружок алып барам һәм балаларға да сигеү нейҙәрен өйрәтәм. Һәм дә үҙем эшләйем, бик яратып эшләйем. Бал ҡорто булан бәйләнгән әйберләрҙе үҙем менә шулай итеп ҡарап эшләргә тырышам инде менә матур булһын өсөн. Рифаға, бына һеҙ алдығыҙҙа ятҡан әйбер бик файҙалы тиҙәр. Нимә өсөн ҡулланаларын? Унда прополис. Холстик тип атала. Холстик тип атала инде бу. Мында менә ҡортлар үҙләре йыялар. Прополис, ол инде бик файҙалы. Прополис үҙе антисептик бит инде.
бүтүнөй бирге дә хатта менә шулай кайткас мәктәптән урамнан кайткас иркәп караһаң, ул инде антисептик һәм дә өйгә элеп куйһаң да антибактериальный булып тора һәм дә инде Кем нисек куллана инде без производительләр халык үзен нимә алып нисек куллана, шулай эшләйләр. Без алып кына килеп иткерәбез халыкка. Бәлегенә Рифагыймә һөйләп киттек тә инде нисә процент курт кышкылыкка үлә бит инде име. Уны ла сыгарып кына ташламайдар да инде ул куртты. Юк. Уның да файдаһы бик күп. Файдаһы бар. В основном подмор дип атала. В основном подморны без үзебез эшләйбез. Менә юкадан һоң курт күп була бит инде. Храусла күп теге курт барбер 35 көн яшәй бит инде. Юка вакытны анда ишәдрәк 30 көн яшәйләр. Барбы үлеп бетә дип шул сыгып утырган куртларны йып замор эшләйбез без. Подмор түгел замор менә. Оны ишәтәләр шуннан. Шулай ук теге не треба да отдельно халык куябыз алар үлгәс киптерәбез алар. И уже безнең тамашаларга һәрберсе үзен нисек куллана инде, кем нисек куллана, не халык медицинаһы белән әйтелмәйбез бит инде. Ну бик файдалы төнәтмәләр эшләргә мөмкин бит инде. Һәм үзе һәрбер кеше үзенчә куллана инде. Безгә үлгәстә шундый файдалары бар. Безгә язгандар хәерле иртә барыгызга без бәрәкәй сакта кышка кергәндә бал куйра инде, хәзер бал кыш көнелә шыйык кына итеп аталар. Замана белән бал да үзгәрәме, хикмәте нәмәле икән бана ул. Комыккан бал. Бана комыккан бал. Юка балы. Һәр үлгешләрдән алмайһыгыз, дөрес әйткәндә. Супермаркетта алмагыз, супермаркетта һәр кына тора. Менә без инде шыйык, кыш буе шыйык торган бал була бит ул. Насар дип әйтеп булмый инде. Насар дип әйтеп булмый. Ул именно менә юка балы ул 100% утыра. Төрле ниләрдән алынган. Ише юка балы да ул до конца утырмаска мөмкин. Июльдән алып герметический халык куеп теге һавыкка bir температурада бер температурала ягмаһаң, асмаһаң, һавык, воздух кермәһә. Узакка утырырга мөмкин. Шулай да минең һорауым бар. Буны әле бал корттары сыкты бит инде теге рус әйткәндә облют була инде. Әргәләге биләмәһен үдәрдән карайдар һәм улар эсен татарталар. Улардан әлегә эсе китә. Бал корттары бу сырда нимә эшләгән булып икән? Асып кына йөридәрме, ялгын әйтәләрме яки Бuna bulurunda şulağız var, bulurunda şul seske bulaşak diyen onlardan özlerinin birey razvedkaha var mı? Обязательно разведчиклар бар. Армияда да разведчик, мында да разведчик барып карайда, койякта аларның тилләре битендә, мында хәзер генә 5 минутта гына һөйләп булмай. Кайтып танис эшләйләр битендә. Бейеп йөри дә направление дейләр битендә, менә койякка объем күпме анда бал. Яртып шуларга әйтеп, навигатор куйып, теге сотовыйларына салар. Тагы шуны һора килә, әгәр дә бал корттары теге көчлегенә икән дип әйтәм икән, нинди тәүге балды умартасы касан алырга тиеш? Һәр эшенең һөҗүмтәһе булып итеп. Быел үсәтнәгә исерек алдылар инде. Умартасылар беренче балны саган балын алырга, иң беренче. Саган балын алырга мөмкин. Ул күп булмай, шулай да йыйып була. Корттан карапмы, бал корттарынан карап, улың көчлегеннән карап. Көчлегеннән дә карап. Күбенсә ул һава торышы. Табигать турышынан да карап бит инде. Саганга да карай. Погода һәйбәт булһа, ысырлык булһа, саган битен төрлесе менә. Бу елда сескә ата битне һавыкта да, неде дә эси. Аны бит инде. Ауның балын алырга кирәкме? Әллә бал кортың көчлерәк булһын өчен тимәскә микән балына? Ничек ләйһәгә? Кем ничек карай? Кем ничек карай бит инде? Күпме бал корты? Кемгә ничек кирәк? Менә без улай бер белән шөгырьләнмәйбез. Без инде тик юка балы, сәскә балы белән гына тиклем умарталарга тимәйбез, умарта кортларына. Кемдер инде я шуннан һоң саган балынан һоң не ята бит инде Хары сәскә, бәпембәй, оларны да майский мед дип йыйып хатырга мөмкин.
Саған балы қимәттерек. Кыйбатыраак. Саған балы Ең екі балының қимәттерек. Минең Әд булганга гына Аның кыйммәтрәк. битендә Файдаланан да түгел, әд булганга. әд булганга. Һеҙҙең бит башҡорт тоҡомло ҡорттар, шулай. Среднерусский, Бер башкирский һеҙҙең популяция. ситтән килгән умарталарығыҙ юҡ. Башҡорт балҡорттары, улар бына әлеге яҙҙың иртә килеүенә, улар ҡыуанып эшкә сыҡтылар микән? Йәки, быйыл яҙ иртәрәк килде, сәскәләр юҡ, әлегә ял итеп урманда ла йөрөһәк була тип уйлайҙар микән? Безнең среднерусский битендә ул һуңыраҡ итә, менә южный ҡортлар алар иртәрәк уже бала һала башлайлар, сығыуға уже анда, допустим, 7-8 рамгыда да мөмкин расплод булырға. Безнекеләр битендә 3, 4, 5, 6 рам булһа расплод бик әйбәт. Алар һуңыраҡ инә һуңыраҡ сәсә башлай битендә. Шуңа как бы поздний развитие тиләр инде немножко. Безгә яҙғандар, хәйерле студия, хәйерле иртә, ҡәҙерле ҡунаҡтар, үлгән ҡорттарҙың төнәтмәһе һыҙлаған быуындарға ярҙам итә, оло кешеләрҙең бармаҡтары һыҙлағанда. Һөртөргә була тигәндәр. Огневка тигән настойка эшләйһегеҙме? Ниндәй огневка тигән? Эшләйбеҙ. Нимәкә булай? Бу огневка... Әгәр эшләйһегеҙ, рецепты ниндәй тип һорағандар? Настойка восковой моли. Настойка восковой моли. Но ул һәрбер уматласы аның шөғөрләнмәй, потому что восковой моль битендә пасекага неге ләкһә зарарлы. Ул рамнарны перговый, особенно перговый рамкаларны вес тишкеләп уже әтеп кән барга. Был көйе ашы. Көйе. Шул көйене йыйып алаһығыҙ. Ул специально һауыттарына нитәбе үрсетәбе, чтобы усмаһын. Көйен айырым үсрүк. Перговый рамкаларны күрәме? Кеше ҡорт үҫтерә бит. Ҡорттың аргәндә көйе. Шул нейгенә түгел, ПЖВМ тиләр, продукты жизнедеятельности восковой моли. Шул нейләрдә вис отходлары да вис ныҡ файдалы. Аны определенный пропорцияда спиртпен или икенсе хәҙер әйбәт самогон бәнтиләр, ул ҡыйын түгел эшләргә. Үҙләре не өсөн 70% спиртта Бик файдалы. Бик файдалы. Әлфәгә һеҙ нисә йыл буйы шөғөлләнәһегеҙ шул умартасылыҡ, барҡорттар менән? 90 йылда бер 4-рамочный пакет һатып алдым да, үрәнә башлап. Һеҙ бергә башланығыҙ әлфә? Бергә уже. Менә өйләнешкәс уже шул ваҡыт. 90-нчы йылларда. 90-нчы йылларда 4-рамочный пакет 4 рам гына һатып алдым. Шулардан менә ел һайын үрәнеп барам, үрсетеп барам, үрәнеп барам, үрсетеп барам. Тәҗрибә артып бара. Шулай. Аллаға шөкөр, түбәтәйгә алтындан бал да ҡуйҙыҡ дип матәләр. Шуға сит ҡортлы, бүтән ҡортлар һатып алманым. Шул бер 4-рамочный ҡорттан әле 200-дан 240-тан артыҡ шул. Иҫәбен әйтмәгеҙ. Күп тиеп ҡуйыр, аваз әйтмәйек. Тырышып эшләйһегеҙ. Мин күргәнем бар. Рифаға, минең тағы һеҙгә бер һорауым бар. Бына әлегә төп һеҙҙең бурысығыҙ, төп эшегеҙ умартаны таҙартыу. Шулай да инде теге эске ҡалдыҡтарҙан балҡорттарын таҙартыу. Ауырға тура киләме ошо таҙартыу умартаны? Ул нисә сәғәттә таҙартырға мөмкин бер умартаны? Уны бит тулыһынса ҡарырға кәрәк, тулыһын таҙартырға кәрәк, шулаймы? Умартаһына ҡарап, ҡайһылар үҙләре көслө умарталар үҙләре таҙартып ҡуялар бит. Көнөнә ҡарап, эсе көне матур булһа, алар сығарып торалар. Анда бит таҙартыу ғына түгел, ҡарарға кәрәк, кормаһы, балы бармы, юҡмы? Если слабыйыраҡ умарта булһа, сокращать йылтып ҡуйырға кәрәк, ситенән подушка ҡуйырға кәрәк. Аның бер таҙартыу ғына түгел. Бала кеүек тәрбиәләргә кәрәк. Һәр Урамға сыҡҡас та ниндәйҙер әлегенә әйттегеҙ, яҫтыҡтар, йылай урындар ҡуйырға кәрәк. Эйе. Көтөнгөлөккә һыуыҡ булыу. Дәңгелеккә. Өстән дә утеплительный подушка астында беҙ ҡағыҙҙан тегелгән ҡуябыҙ битендә. Яҙғылыҡ өсөн теплообмен йылы булһын. Ысаднаға иртәрәк килде, урамға сығырдык, умартаны теләдем эшләгән дип әйтеп булмашлай бит. Эш башлана. Көне матур булғас Әле эш башлана. Самый башлана. Баяға беҙ әйтеп киттек, Әлфиә апай ниндәй әйберҙәр эшләй тип. Риф ағай, ҡыш буйы һеҙ рамдар эшләйһегеҙ, шулаймы? Рам гына түгел, умартада эшләйбеҙ. Умарталар. Рам эшләйбеҙ. Рамға тимер сүбе ҡуябыҙ. Подставка эшләйбеҙ. Арматура һатып алып, үҙебеҙ валит итеп ҡуябыҙ. Икенсе стандартный размер түгел, саҡна бейегерәк. Үзебезнең уңайына ҡарап, үзебеҙ разработали стандарт
Үзбеннең трафайда Била тешләп. ортмаһын өсөн. Биле ортмаһын өсөн мотор парага. Һораган Бал ашап кына ятырга вакыт юк инде. Юк, юк. Безгә тамашачылар әңгәмәгә кушылар, тыңлайык. Хәерле иртә, һәп тура эфирда. Кем була? Хәерле иртә, студия. Умартачыларга минем соравым бар иде шундай. Пыльса белән бал сатып алган идем мин. Нәрсә була икән бал белән, пыльса белән бал. Пыльса вообще нәрсә була икән ул? Апай кеше ашаныгызмы балыгызды? Тәмле булдымы балай? Ну бер тәмле дә сезнән бал инде. Бал инде. Бал дигән бер кәми бармак тыккан, ике кәми. Кыйммәтрәк әле һатып алганһыгыздыр әле, шулаймы? Шулай булмы хакаларның? Ну, монда бал белән пыльсаны хатырга biz отдельно эшләйбез инде. Пыльсаны отдельно. Я вот перга пыльса не битендә булма. Кортлар йип килә аякларына обножка диләр инде. Шул пыльсаны алар тутыралар ячейкаларга и нигә на хранение диләр. Анда уже перга дип атала ул. Бар шул ук, но анда уже алар ферментлар белән обогащательләр. Перерабатывающие. Балбан кушу, ул просто как маркетинговый ход теләрендә күбрәк булды. Файда күбрәк дип әйтеп була микән әле нисә күләй? Әле инде Ул быстраграк бал буламы? Юк, перганы отдельно ашарга кирәк, пыльсаны отдельно айрым ашарга кирәк, балны айрым ашарга кирәк дип уйлыйм мин. Тәмен белер өчен. Менә әлегә тамашачылар шылтыратты инде. Хатып алды, ашып караным бал инде. Бал тәмлелегеннән может асырак та булырга может. Ул әскерт була. Әскерт була ул. Анда иң файдалы до 80 наименований ферментов була диләр. Вот шунда. Ядгандар Файдалы әйдер ашаган димәк. Ядгандар һаумыгы юка балы һәр вакыт ак төстә генә буламы? Хары төстәгәһендә юка балы дип хаталар. Тагыла бер һорап килгән, һез инә кыртар хатаһыгызмы, күстәр хатаһыгызмы дип сорагандар Рифагыһдан. Хатабыз һәр берничә ел уже шөберләнә бер инәләр дә хатабыз. Күз хатмайбыз без пакет хатабыз. Яздан пакет хатабыз. Һәр умартасы буның менән шөгыльләнергә шулай. Менә бу Нисен юка балы шулаймы? Безнең яктагы юка балар гел шулай була. Ну, шулай урынына ла караптыр. Урынына да карап, һәр бер юка балы бөтен райондагы бер кемнәре икенче була. Бөтен бер тәм түгел. Тагыла һорагандар һәдән хәерле иртә һаумыгыз. Рифагыга, Әлфия апайга барһак, улар безгә дәрес бирмәҫтәр микән умарта тәрбияләү тураһында дигәндәр. Рәхмәт итегез. Всегда, пожалуйста, рәхмәт. Һәр вакыт өйдәбез. Мин мәктәптә инде, иптәшем өйдә булган вакытта ярдәм итәргә, кул һуҙырга әҙербез. Рәхмәт итегез. Түбәнгеләмәдә улында. Түбәнгеләмәдә. Шундый һорауым бар инде. Кайһы мәлдә менә яз башынан әйтәйек, апрель, май айы булһа, корттар баксага сыҡты, кемдеңдер ихатаһында бал корттар тора икән. Бүтәндә аптыраталар инде. Улар нык итеп тешләшәр, нык сага корттар. Нимәлдә шулай улар уфал була ул, һеҙҙеңсә? Ни өсөн кайһы вакыт корттарҙың бар икәнен дә белмәйһең баҡсала, ә кайһы вакыт сығып та булмай баҡсаға. Ни өсөн шулай? Хужаһына ҡарайҙыр ул. Хужа яуыз булһа. Кайһылар әйтәләр бит, среднерусский башҡорт кортлары ныҡ усал тип. Бер дә усал түгел. Ҡайсаҡта сеткаһыҙ, маскаһыҙ ҡарайбыҙ. Ну, әҙәк төтөндәп кенә ебәрә. Улар усаллашып китәләр. Во-первых, көнөнә ҡарап, погодаһына ҡарап. Кәрәк елле, һыуыҡлы көнне аҡтарһаң, кәрәкле кәрәкмәгән көндә көн аша ҡутарһаң, алар асыуланалар. Иң әйбәте ҡарарға кәрәк взяток булғанда. Әл генә булһа да, 100 грамм, 200 грамм взяток булып торһа, естественный теге нимәкәйҙер, я пыльса, я бал килеп торһа, нектар килеп торһа, шунда алар тынысыраҡлар. Инә ҡорто булмаһа, шулай алар инә ҡорто булмаһа. Һорагандар, һаумыһығыҙ бер пакет күпме тора икән дип һорагандар. Хаҡын үҙегеҙ һөйләштерһегеҙ. Хаҡы элекке сама, былтыр 4,5 һатҡайҙык, быйыл да шул сама булырға тейеш. Рихард Зорг урамындағы ярминкәгә бал килтерәләр микән беҙҙең ҡунаҡтар? Был теге спортивныйлы була инде. Йыл һайын улар унда булалар. Юҡ, күберәк беҙ нигә йөрөбөҙ. Рабкоровка, ну анда бер-ике мәртәбә барғаныбыҙ бар, барабыҙ. Саҡырғанда барғаныбыҙ бар. Инә ҡорт һөтө нимәгә икән тип һорагандар. Инә ҡорт һөтө нимәгә кәрәк? Уны нисек, уны менән шөғөлләнәһегеҙме?
Ие, менә бал марта караганда иптәшем белән нәмәкәй була әле ул? Маточникларны йыйып алабыз да, шуның һөте була бит инде, ул һөт әз генә була, аны холодильникта шприцка алып һакларга мөмкин, ә булай ул тиз бозыла. Ул да файдалы инде. Һәрбер корт бит инде ул нимә генә эшләһә дә, аның бөтен әйбере дә файдалы. Бөтен продукцияһы файдалы, аллергия булмаһа, халык кешегә бөтен әйбере дә файдалы дип уйлыйм. Менә шул ук, менә, например, забрус дип атайбыз бит инде, менә бик файдалы, монда 100% натуральный продукт монда. Балда булмаган продукция бар монда. Шуның өсөн, менә безнең вакытыбызны калып бара. Шуның өсөн бер генә һавая биреп бетәгән. Бөтен әйбер дә файдалы. Балды иртәнсек аертырга кирәкме, кискәме? Балды. Умарт. Кояш булган мәлдә. Умарттан була, ул көне буе аертырга мөмкин. Безнең Аскан мәлдә кояш Yok, kararga gerek. Kararga koyaşlı gerek. Koyaşlı vakıtta. Koyaşlı vakitne уже күн матурлангас, теги иртә бик айырты үсендә бит рамдар йылыгына килеш булырга тиеш. Күптәр һеҙҙең адрес телефоныгыҙҙы һорайҙар, телефоныгыҙ кәрәк булһа беҙ биребеҙ, әммә адресығыҙ Иглин районы Төбән Геләмәд ауылы. Ниндәй урам әле ул? Тополине. Тополине. Тирәкле урамындағы йылғаның буйындағы нәшәйҙәр беҙҙең ҡунаҡтарыбыҙ Риф һәм Әлфиә Шавалиевтар. Һау булығыҙ, рәхмәт. Рәхмәт, һау булығыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, бүгенге тапшырыуыбыҙ тамам. Иртәнге һөйләшеү файдалы һәм кәрәкле булғандыр дигән ышаныста ҡалабыҙ. Көнөгөҙ матур үтһен һәм әлбиттә эфтәрегеҙҙә һәр ваҡытта ла бал өҙөлмәһен. Шулаймы, сәләмә? Бал булып йәшәйек, һау булығыҙ.